Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa qala ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wa qala hadis, "Man ahya li sunnati faqad ahabbani, man ahabbani kana ma'i fil jannah." Alhamdulillah, yang sama-sama kita muliakan, kilebbiri nennia kitanreang alebbirenna, kipaware addampeng sokku, ale malebbina pakkangengi syara'i di Kecamatan Cenrana, ale malebbina Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Cenrana, yang sama-sama kita muliakan, pakkangengi ade'e di Desa Pacubbe, ale malebbina Peta Desa yang baru-baru menyampaikan harapan sambutan mamuare'i degaga akkatta nasaba untuk deceng raleta pabbanuana Pacubbe. Sama-sama kita muliakan Bapak Imam Desa Pacubbe yang juga sudah menyampaikan sekaligus panitia pelaksana. Kepada Adinda pembawa pembacaan ayat suci Al-Quran beserta Bapak Babinsa dan seluruh keluarga besar, khususnya idi pabbanuana to Pacubbe'e dan seluruh keluarga yang hadir. Insya Allah, mudah-mudahan hadiriketta yessoe degaga massangaddi pada engkaki nasaba bentuk kecintaan kita kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hampir saya lupa kepada ibu-ibu BKMT Dusun 1 yang tadi bersalawat dengan suara yang sangat merdu. Sayang, ceddi bawa salawatna, bekenne napaggenne dua. Nah. Dan alhamdulillah tabe tadesa, yako mappakkero sammenna passalawa'e, de namagaga dianggarkan melli waju baru. Di, alhamdulillah. Magaga. Kenapa ini penting? Ya. Pak Denre, saya sampaikan, makkeda ko makkuro pappassalawat itu luar biasa, Bu. Kenapa saya mengatakan sempat moka denre herang? Wasa denre ya makkedaka ro anak semma. Iya meni wakkeda tomatoa nakkatenning meni uttuna tettong. Makkeda kau sisalani ya. Iya, ternyata alhamdulillah orang tua namun selawatnya luar biasa. Hadirin, mengawali kegiatan ini saya mengajak pada laoni mai pada attokengi ateka mapaccitta. Salah satunya yessoe pada engkaki mario marennu, nasaba engkaki napasipulu Puang Allah Ta'ala ri onrong mabbarakka iyewe, degaga akkatta untuk memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, Ibu. Tabe, yekko weddingngi cinampe pi yolo yappasicocok. Di, nasaba de tona mitta wala wettutta. Insyaallah engka moki matu lisu yolona mangaribi. Insyaallah. Iya. Saya tidak panjang, Bu. Yang penting engkai itarima barakka, namuni seddi pakkadangngi, yeko dulle pattarette dalam kehidupan kita. Oleh karenanya saya mengajak untuk bersalawat. Di, Pak Denre, ibu-ibu eko maccani lo toka mangkelinga ko yang hadir. Di, A, ba, ta. Salatullah. Ala Taha. Salatullah. Ala Yasin. Tawassalna wa bil hadi wa kulli mujahid bi ahlil badri, bi ahlil badri. Masya Allah, macam mana? Tapi engka tona kasi wita mangnganga mani bawang. Taroni, Bu, karena itu usahata. Adi, ya ko de yapalai, silahkan kita ulangi terus. Belajar, Bu. Nigi-nigi to massalawa lo ri Nabitta wekka ciceng, nawalei Puang Allahu Ta'ala 10 keberkahan. Nigi-nigi to massalawa lo ri Nabitta wekka ciceng, manganro-nganroi malaika'na Puang Allah Ta'ala untuk naddampengengngi to massalawae. Bersyukurlah kita bersalawat. Ini gellona kessinna, Pak, gello matotu ko ele, Pak. Engka matotu ibu-ibu, Budi, yakko ele de metto mulle mappallau ko dega musi. Kemetto apa kero? Iyana ele na steli. De na marigadi stel, tapi coba kita stel lagu-lagu solawat. Salawat itu banyak. Iyana ele keleni, loni masseri, loni mappaluppu, loni mannasu, setel musik dengan salawat. Mega lagu-lagu salawat okko HP. Supaya kenapa? Mengundang keberkahan. Massalawat iro musie, wedding toki maccue massalawat to. Ini berkahnya. Aja na lagu-lagu ti majjallo-jallo. Kalau dipatinro anakta, salawaki. Karena ipammula beccu tu anakna, na ipaggurui. Oh? Ya, apa makkokkoe, Pak, tak dena ga mappere. Dena ga mappere na anak, mage persoalan listrik maneng mani. Betul? Jadi mega na anak tattuppa, dega mite, Pak, listrik pakedo. Itu. Jadi jemu hera ya ko mega na anak makkokkoe kedo-kedo tappetta-petta pengaruh listrik ya tu. Disuruh lo diatta lo diawangi. Kenapa? Karena terkadang diawali dengan tidak baik. Kembali kepada sejarah. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dimuliakan, dirahmati Allah. Rasulullah dilahirkan di hari Senin. Kenapa Rasulullah tidak lahir hari Jumat? Kenapa bukan pengolonna essoe? Kenapa bukan di bulan Ramadan? Kenapa bukan di malam Lailatul Qadar? Kenapa bukan malam Lebaran? Kenapa mesti Rabiul Awal, di bulan Rabiul Awal, di hari Senin tahun gajah? Ada hikmah yang terkandung di dalamnya. Yang pertama, Nabitta jaji esso Senin. Hari Senin, ya, koloki bilangi hari Senin adalah hari kedua. Nasaba makkeda bilangenna Wahid atau Ahad pertama, Isnain atau Senin kedua, Salasa tellu, berarti Senin di urutan kedua. Magi na di urutan kedua? Nala bettuangi to matoa riolota, to panritae, makkeda iyatu esso madua, karena Rasulullah lahir menyelamatkan dua tempat, dunia dan akhirat. Itu maknanya. Yang kedua, kenapa Rasulullah disebut lahir pada tahun gajah. Karena pada saat itu pasukan Abraham, pasukan gajah, melo nahancurkangi Ka'bah. Itu diabadikan dalam Al-Quran. Aga naseng Puang Allah Ta'ala diabadikan dalam Al-Quran, sering kita baca. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Wa arsala alaihim tairan ababil tarmihim bihijaratin min sijjil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Pura dega muitai pikkogi Puang Allah Ta'ala pasukan bergajah ingin menghancurkan Ka'bah. Aro, napannessai Puang Allah Ta'ala. Tetapi semua niatnya, tujuannya hancurkan Ka'bah, sia-sia. Magai, napaturu Puang Allah Ta'ala burung ditella ababil, narempe batu-batu gajae. Ketika lo dipikkiri, tidak mungkin manu-manu muno gajah, tapi Puang Allah Ta'ala melo, maka terjadi tidak bisa dihancurkan Ka'bah. Jadi apa kuncinya, Bu? Oi, Bu. Iya ko bolana Puang Allah Ta'ala lo disolangi, Puang Allah Ta'ala dewa. Oh, jadi kongka masiji, Pak, iya tu masiji e bolana Puangnge. Iya nengka masiji natuli maddoca-doca ri masiji e, Puang Allah Ta'ala newa. Pak, engka meto tu tau ti maddoca-doca bawang. De to nulle massumbang, de to ga pemikiranna, de to ga tenagana, tapi protesna liwa, maddoca-doca itu. Kemana to, Pak? Ya biasa pau makkeda ko masiji lo dijama, masiji lo diurusu, lopi mataru-taru macalinga. Magai, mega ladde tu bicara-bicara saliweng. Pura melli motoro pengurusu e, nasa si dui masiji nallia. Itu tantangan, Bapak Ibu hadirin. Makanya nigi-nigi tuli maddoca ri bolana Puangnge, maka Allah menjadi lawannya. Kenapa sampai hari ini, tahun 2025, seakan-akan, Pak, membuktikan depa gaga mulle hancurui Ka'bah, tidak ada manusia yang mampu menghancurkan Ka'bah. Kenapa? Nasaba de nengka dipaja selain pattulunna Puangnge, dan setiap hari dan setiap malam tuli disappui Ka'bah. Aga passappona, Bu? Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu. Iyatu passappona Ka'bah. Makana tu ko to mattawafe, Puang Haji, iyatu dibaca. Na de tu nengka nappisu di mattawafe. Aro. Maka iyatona tu nala, Pak, anre gurutta to panritae. Iye ko loki matinro, sappui bolata passappona Ka'bah. Jadi ko to mappeddenna, ipaccenneni ro pappeneddingnge, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar." Wekka tellu. Aja na idi messu. Pak, tassiboang maki ko cemme'e, pappenedditta na. Ko loki matinro, bapak-bapak makkoto, sappui bolata. Aro. Ko purani maccenne wekka tellu, tatutu'ni, "La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim." Degaga ulleku, degaga issekku, usorongangi malempu ri Puang Allah Ta'ala. Kiro. Iya matoto dipake ko to maggalung. Iya matoto dipake ko to maddare-dare. Noriga dipake guna. Bahkan bisa kita tambah, sininna makkasolang lino lolong ahera. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ard wa la fis sama'i wa huwas sami'ul. Aro. Tambah. Makanya itu pentingnya kita datang seperti ini. Selanjutnya, tomatoakku silessureng malebbiking ke hadir, tattauki mammauli. Apa tujuan kita maulid? Mega-ega itu masiji di onrong mammauli, loki maga. Apakah kita datang hanya sekedar datang? Apakah kita datang maulid karena ada sesuatu? Ya, tetapi peringatan maulid Sitongenna, Pak, sijalang itu akkattae. Pak, maka di dalam karangan Ibnu Taimiyah, ya ko engka acara, terdiri di dalamnya acara ada baca Quran, ada solawat, engka pangaja, engka papparingerang, engka to sidekka, engka to silaturahminya, maka acara itu tergolong acara yang paling dicintai oleh Allah. Nah, ini lengkap nih ko. Katona mangaji, katona massalawa, engka tona massambuta petta desa, katona carama, engka tona silaturahim, engka tona matu oleh-oleh, lengkap di tempat ini. Betul? Jadi idi pakkampongnge, oh Ibu, khususnya to pacubbe, loki massidekka. Betul? Jadi ko dega tawata lesu matu, aja na to masara. Di Puang, Pak, lo mettoki mabberangi. Pak, engka masiji wonroi, alena mato sewongi, alena mato sokkoi, alena mato gaya-gayai, alena mato jujungi, alena mato tiwi, alena mato mangkagari. Iye, jadi tabe loki massidekkangi agagae, maka berikan sepenuhnya. Upedangi makkadaka ko loko pale mallottengi, maga si muala pano masiji e mutemmanre ku bolamu. Betul? Jemmu ponoi. Mangkagabaki, jemmu bani ko tu dalam pola. Jenu pitaki. Nah, ini makanya, Pak, penting itu sedekah. Selanjutnya, Rasulullah aganna lo diaccueri. Oh, apanya mau diikuti? Akhlaknya. Kenapa akhlaknya? Karena puncak dari segi ilmu adalah akhlak. Mo maga tanrena sikolana te ko de nisseng mappakatau, tidak ada bettuanna. Mo maga tanrena pangkat jabatangnge ko de nisseng mappakalebbi, tidak ada gunanya. Maka puncak dari segala ilmu, puncak dari segala semua pendidikan, yang pertama adalah akhlak, adabnya. Makana tu idi to Bone sipakatau, sipakalebbi, sipakainge. De dia pala bayaro. Sipakatau, hargai padatta rupa tau, aja sipakatau-tau. Ai mako ko mega tu sipakatau-tau. Apa cusa gegeta? Aro sipakainge. Iya nengka takkalupa, mari kita mengingatkan. Kenapa? Karena kita menyampaikan mana yang hak, mana yang batil, siparingngerangi ki lori madeceng. Kenapa mesti akhlaknya? Nasaba ko ibadana lo diaccueri, siladdeki maccueri. Bo, ibadana Nabitta de tulle maccinro lai, magai sempajang penninna bawa tappa tajjang. Aro, Nabitta ro, naidi umma'na, apalagi ko ramalangi, tetegi magatti ko killau. Betul? Kerja mulo ko koro dusun satu, Pak, malampe baca imangi. Ke koro madire si ciddangi. Aro, cica bangsa Allah. Wah, mapito-pito selesai. Ibadah mustahil manusia biasa mampu mengikuti Rasulullah. Tapi diasengnge maccue, ebara Nabitta mangoto, idi mallaleng, tapi ilalenna moyola maccueni asenna. Oh? Pahani, Bu? Nabitta mangoto, idi mallaleng, tapi iya matoro yola maccueni asenna. Ada ko loki massulo ke tattana lompoi. Engka mangoto, engka massapeda, tapi watatta monola, makkada maccueni asenna. Oh, tidak mesti sama. Kenapa Rasulullah akhlaknya baik? Yang pertama, makessing tomatoa pajajianna. Ambo'na ritella Abdullah, ibunya Sitti Aminah, uruane makessing Abdullah, to matanre onronna, malempu ipasiruntu makkunre makessing, malempu namanyameng kininnawa, maka pantas mendapatkan anak yang soleh. Jadi agaro hikmana, Bu? Oh, Ibu. Iya ko loki jajiang anak magello, tapadecengi accongenna. Di, ebara indo beppa, iya ko magello tu talanna, magello to tu jajinna. Tapi ko gimpe-gimpe talanna, gimpe-gimpe to beppana. Betul? Apa maknanya? Iyaro idi uruane makkunraie, iya ko engka mellettuki anakta, tabale'i pakkutanana. Iya riolo pakkutanae, magamo ampena, magamo sipa'na, macca moga duppa to pole, macca mo panguju to lao, magello-gello moga sempajanna, iyaro diakkutanang. Iyapu makkokkoe tappa napadangngi siaga mewe gajinna. Ko de nulle penre 100, suroni lisu. Siapa orang tua natangkekang anakna karena hartanya, degaga naduppa sangadinna akasiasingeng. Maka hati-hati, Bu. Mitana mangoto mutangke'na. Engka pura kejadian, Pak, nita mangoto natangke pada seto sogi, sekalina pura botting nasena, tegani oto, Pak, loki lo kessera koburu, mette mane tu nana serental. Ah, maduppai. Pak, iko matolo. Makanya, Pak, carikan karena akhlaknya. Yang kedua, Rasulullah depa najaji namate ambo'na. Bennengngi ko pacubbe, makkeda to pacubbe, anak macilaka iye. Natula-tula i ambo'na. Tapi saking barakka'na Nabitta, lettu i essoe, de nengka dipaja massalawa. Bakka iya ko engka ko pacubbe, jaji namate meni ambe'na najaji anak barakka to. Iya ko kampokku biasa diabburang biccereng. Makko tomo koe. Iko engka anak tu mate bapakna depa najaji, ko maloppo itu nana tappa ko engka to biccereng suro bani kerawai. Bacangngi salawa tiga kali, insya Allah napabbarakkai, napappaji Puang Allah Ta'ala. Itu berkahnya, Pak. Makanya indona Nabitta, wettunna kasi jajina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, melo napasusui Nabitta, tidak mampu menyusui Rasulullah. Iga mulle perengi, Pak, ketika melihat wajah Rasulullah, teringat kepada suaminya. Ametu ko ibu-ibu mapeddi, Pak, malampe wettunna. Ibu, isala itu ko bapak-bapak mapeddi, taccilalona mo. Pak, mega-ega ni loki mattaksi ko lakkainna mate, pinsang, pinsang, pinsang wita binena. Tapi depa gana ko loki mattaksi mate binena, pinsang lakkainna. Ya, semakin magi ro. Karena memang kasih sayangnya perempuan itu luar biasa. Kenapa perempuan cintanya besar? Kita bisa buktikan hari ini. Lallo bage lima makkunrai dibandingkan uruane. Coba kita lihat, Pak. Ada kemarin yang panggil saya, "Ustaz, engka mo wettu tasso Juma." Alasannya hari Jumat, maka di ko puri majjuma, Ustaz, langsung ni mammauli. Pammasena Puangnge, medde, matolong medde. Hanya siaga batotta. Maka bentuk kecintaan luar biasa, ibu-ibu. Kenapa? Karena Rasulullah, ibu-ibu bisa terangkat derajatnya. Iya riolo, Pak, taddampengaka padi, digangke ni ke makkunrai. Tapi sekarang, liwat tanriangkena. Madda tuju tellinna. Bahkan Rasulullah mengatakan, "Seandainya engka wedding isompa sengadinna Puang Allah Ta'ala, degaga risompa sengadinna indo'ta, maka mulia ibu." Makanya to emak-emak e, Pak, itu bersyukur diberikan kemuliaan oleh Allah, membesarkan anak, memelihara dan membesarkan, karena ibu adalah wanita sebagai bentuk tallena Puang Allah Ta'ala yang bisa mujarab dan istikharah dan tentunya mabbarakka ikung keadaanna. Oh, Ibu, hati-hati, Bu. Nasaba matareng tu iye timui. Ada tiga perempuan yang mustajabah doanya. Yang pertama, seorang ibu terhadap anaknya, seorang istri terhadap suaminya, anak perempuan terhadap bapaknya. Karena tu ibu-ibu, Pak, ko maceki, aja talliwa-liwa. Mega tu itu ibu-ibu ko macei, wih, kemana lo dipau? Anak aga iya. Ya ko matti anakta makin indo aga iya. Pak, pole ko idi ro. Maka jangan ketika marah, Pak, jangan menyampaikan sesuatu yang tidak baik. Ini penting. Wettunna beccu Nabitta, ipasusui indo pasusunna. Singkat, iyanaritu Halimatus Sa'diyah. Sedangkan Halimatus Sa'diyah engka anakna. Jadi, iyaro Halimatus Sa'diyah nabagei tacceddinna, anakna sebelah kanan, Nabitta sebelah kiri. Aro? Tapi pernah ketika, mohon maaf, Puang, sebelah kiri tidak ada airnya, tawana Nabitta. Napalecce lo ke kanan. Makana napalecce lo ke kanan, timunna tosi Nabitta cetak bukka. Apa maknanya, Bu? Hikmah yang ketiga, iyaro Nabitta nappi anak lolo, de nelo patama ri lalenna babuana anu tennia gaganna. Bu, nappi biccu Nabitta, de nelo manre ko tennia alena punna. Oh, ko lokkaki botting, ija muala ko de dalekki. Yo. Idi ko engka kaluku maddenne, ija muala ko engka punnana. Mamega tu nasewali kaluku e, Pak, maddenne. Iko maddenne ibarat anutta, tania anutta, anunna punna dare. Idi mabbeli galung, ya ko engka uwaena cewali jumpa solo i, tennia gagatta, illauki. Lokkaki bottingnge, ko engka mucinna, illaui, aja muinnaui. Mamega tu makkoko kejadian, sedena marigaga ustaz, Pak, keluarga mo. Mo keluarga, Pak. Jangan biasakan memanggil sesuatu bukan hak kita. Iyanatu diappanreang anak-anak sekeluarga. Iyanatu penyebab terkadang anak-anak mareccingi pattuju anu harang maega tama ri lalenna babuana. Idi matoppuliang. Mega tau ita ko lokka botting, wih, samanna mapeddi uluna ko digana tillisu. Ko de dalangi nalengngi alena, itu tidak boleh. Kenapa saya sampaikan, Pak, megi ibu nasesta rampe ro. Kamaji Puang, nasepuraka mappabbotting, wasenni aleku manyameng-nyameng nasaba leppe saraku, tattambai pusingnge, tedde maneng agaga. Aro. Sinru penne labe maneng. Namo pante pappinung sapi labe to. Atteri konro tae. Amo ceppa lisu. Kembalikan haknya orang lain. Makanya, Pak, biasa pau. Maka terkadang ada acara. Engka tu, Pak, onrong napoji Puangnge. Engka memang to onrong de siseng-siseng napoji Puang Allah Ta'ala. Tempat yang dicintai Allah, masjid. Karena masjid tidak membedakan siapapun. Nigi-nigi diolo engka, alena lecce diolo. Lambat di belakang. Oh, masjid tidak membedakan siapapun. Namo iga ko terlambai, lecce munriki ko sallini te diolo. Makanya ya de tu sicocok, ya nengka masiji silo mattakko-takko onrong. De tu nappakkokoe. Apalagi ko allepperengngi, wih, tappa nakontarakna sekeluargane anu ko. Eno wedding. Kenapa saya katakan tidak boleh? Karena ini masjid milik umat, bukan milik pribadi. Bukan kita yang memiliki sedikitnya. Makanya tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki engka hadir, tempat inilah kita jadikan sebagai bentuk mendekatkan diri kepada Allah. Jangan sampai ada ketersinggungan di antara kita. Kami kita makkeda, keluarganya anu koe, de wedding ganggu. Eno wedding Puang. Pak, idi mana punna?